Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi bersama saya. Kali ini kita mau pergi mancing ini teman-teman. Tapi jalannya agak mengerikan nih karena habis hujan. Ini saya pergi ada bersama teman-teman saya ini. Ini jalannya teman-teman. Ini jalannya teman-teman. Dari rumah saya ini jalannya sekitar 3 jam perjalanan. Waduh, hancur jalannya nih. Enggak, kalau ambil tengah hari takut kena itu oli. Ini orang pulang mancing nih teman-teman. Nah, gigi dulu. Penuh perjuangan nih teman-teman. Ini lagi orang mancing. Oke teman-teman, ini kita sekarang sudah mau sampai ke tempat spot yang kita tuju. Kelihatannya ramai nih orang yang mancing nih. Ini kali ini spesial nih teman-teman. Kita ditemani dengan Bapak Tentara mancingnya. Oke teman-teman, sekarang kita sudah sampai nih ke tempatnya. Ini dia teman-teman tempatnya, tempat mancingnya. Ya, kita sekarang ditemani sama Bapak Tentara ini mancingnya. Tepat sebelum jembatan. Terus? Oke teman-teman, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa di like dan subscribe channel saya supaya ke depan lebih berkembang lagi teman-teman. Ini kita sudah mulai coba mancing di sini. Kita pakai umpan cacing ini teman-teman. Ini ada juga teman saya. Doakan teman-teman, semoga kita dapat ya. Ada di gue ada. Namanya Cita Hafal ini. Jelas di gue modal lu. Lu ketemu Cita lagi lu, mampus. Nah, bang kayak Anita. Cek jalannya. Ya. Jalan. Sini aja kita tes dulu. Konten bisa. Tujuan apa konten?
Oke, ini teman-teman. Coba kita tes, mudah-mudahan digigit ya. Inilah Macam di cabang 3. buat hari mah ya. Hah? Kurang besar lah rumahnya. Buat hari mah. Iya. Andang dia. Itu ada pancing. Oke. Kurang. Wah. Ini kita ditemani sama Bapak tentara kita mancing kali ini. Ya, bisa sini Pak. Nemani Bapak ini mancing. 12 strike. Lagi ini disuspend ya. Oke teman-teman. Beliau teman-teman yang kasih nama spot di sini. Beliau sering mancing di sini, katanya sering digigit sih di sini. 8 kilo. Ada yang pernah dapat di sini sekitar 8 kilo. Ikan apa di sini? Nggak tahu entah ikan apa katanya. Oke teman-teman, ditunggu aja, mudah-mudahan strike. Oke teman-teman, strike ini teman-teman. Iya. Oke, ini dia teman-teman. Strike pertama kita. Tunggu ya nih. Ikan tawes. Ini dia teman-teman. Ayak tawar. Oke, lanjut lagi. Buka. Oke, strike teman-teman. Iya. Oke, ini teman-teman. Agak kecil. Oke, kita coba lagi teman-teman. Oke teman-teman, kita mancingnya sampai malam ini. Menunggu strike selanjutnya. Masih pada menunggu dan menunggu.
teman-teman, sampai di sini dulu video kita karena hari sudah larut ini. Dari tadi mancing sejam 2 jam nggak dapet. Kita sudah dulu ya sampai di sini. Jangan lupa teman-teman di like dan subscribe channel saya biar kedepannya lebih mantap. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, kayak mau terus mantap. Ah.